Nō te Pāti Māori te angitū, nō te Pāti Māori te momoho. Kua hoki ki te Whare Pāremata me ngā tūru Māori e ono hei kawe mā rātou ki reira. Kua hui atu rātou ki Rotorua ki te whakanui i ngā kaitōrangapū hou o te rōpū i tohua i te rā nei, i te putanga mai o ngā tatauranga e pā ana ki ngā pōti motuhake. Ko te kaiārahi takirua, a Rāwiri Waititi, e tatari mai ana ki te kōrero ki a tātou ināianei, nō reira e te tuakana, ū, mihi ana ki a koe, e hoa, tēnā koe. Ā, tēnā koe Scotty, tēnā tāua i tā tāua whenua nei a Ngāti Whakaue e mihi nei ki a koutou i tēnei rā. E hoa, me pono taku kōrero ki a koe, i au e kōrero ana kua, e pānui ana i te kōrero kua hui koutou ki Rotorua, ka koa te ngākau o te manahau, ā, kua, kua, kua hui atu koutou ki te rohe o Ngāti Whakaue ki te whakanui i tēnei tūāhuatanga i te rā nei, engari, e hoa, kōrero mai i te āhua ki ō koutou piropiro, ki ō koutou kare ā-roto i tēnei wā tonu nei. Well, anei a Ariari Te Rangi, anei a Roro Te Rangi e mihi nei ki a koutou i tēnei rā. Āe, me te, me te harikoa anō hoki mātou i te, i ngā hua kua puta i te rā nei. Ā, me te mea hoki, e, kāre au e, e, e ngākaurua, kāre au i, i wehi kore i runga i te āhuatanga, ā, ko, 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 ko whakahau nei, ā, ko Tākuta, Ā, ko Takutai Tasha Kemp, ā, me Mariameno Kapa Kingi, ā, kua tū hei, hei reo māngai mō Tai, Tai Tokerau me Tāmaki Makaurau i tēnei rā. E hoa, ā, me kihi koe i te rae o Takutai ki atu nā te manahau tēnei kihi. Mai atu ināianei. Mai atu ināianei, mihi nāku, ā, ā, nāku tēnā mihi ki a Takutai. E hoa, ahakoa, ahakoa te ono o ngā tūru ka mōhia ake e koutou ki te Whare Pāremata, kāre a Christopher Luxon i aro ki a koutou hei hoa kāwanatanga, nā reira, āe rānei he mana tō koutou ki taua whare ki te aukati i ngā kaupapa tāmi i te Māori, te oranga o te Māori, te tino rangatiratanga o te Māori, ahakoa e ono tūru ka kawea e koutou ki reira? Well, anei, me pēnei pea te kōrero. Ki te kore a Te Pāti Māori i riro i ngā tūru e rua nei, kāre a Winitana e uru atu ki roto i te, i te coalition e kōrerohia nei koe, a Nāhinara me act. Ki te kore ko mātou, ka kore ko ia. Nō reira, ka whanga tonu au kia, kia waea mai a Winston Peters ki a, ki a Te Pāti Māori, ki a Ao nei hoki, ki te mihi mai, mihi mai ki Te Pāti Māori, ki te kore ko mātou, ka kore ko koe. Nō reira, koina hoki te kōrero. Mehemea e pīrangi a Christopher Luxon te tango i te mana ki a Winitana, tērā pea, kei a ia taku nama, waea mai kia ao, kia kauaka e riro i a Winitana Peters te nui o te mana. Waea mai kia ao, ana, kei a koe taku nama e hika. Engari ki te waea atu ki a ia ki a koe, Ana, ko act tonu kei roto i ngā kōrero mō te whakatū kāwanatanga. He aha te mahi a te Pāti Māori hei aukati i tana hiahia kia pakirehuatia te Tiriti o Waitangi? Ka aha koutou? Oh, well, koina hoki, i kōrero mai a Christopher Luxon i roto i ngā, i ngā karere, i roto i ngā pānui hoki kua pānuihia e au, kāre e pīrangi te whakatūngia tērā atu āhuatanga, kāre e pīrangi te, te mahi i tētahi referendum mō te Tiriti o Waitangi, ka tautoko. Nō reira, koia hoki tētahi mea ka, ka, ka noho ōrite kē ki a Christopher Luxon, ā, me te mea hoki, ā, e kore, kore rawa mātou e tautoko i tērā atu āhuatanga tuatahi. Nō reira, koia hoki tērā pea, koia hoki tētahi mea, ā, e, e noho tahi nei, e noho ōrite nei mātou, ā, ki a Nāhinara, kia kauaka rawa, ā, e tukuna, ā, tērā atu āhuatanga e, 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 e au, ā, wehe nei i a tātou. Ka pai e te rangatira Rāwiri e mihi ana ki a koe, ā, ki a koutou o te Rōpū Torangapū Māori, kua huri te iwi Māori ki te tuku i te whakapono nui ki a koutou. Nō reira, kia kaha, kia maea, kia manawanui koutou o te Rōpū Torangapū Māori e mihi ana, tēnā koutou. Kia ora rā te mana nui. Kia ora rā.